Halo teman-teman semua, sekarang kita akan mencari mainan lagi teman-teman. Wah, kita cari sini teman-teman. Wah, ini sudah ada bawa keranjang teman-teman. Wah, lihat ini teman-teman. Sepertinya di sini ada mainan teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil keren teman-teman. Warnanya kuning sekali teman-teman. Kita masukkan ke sini teman-teman. Wah, kita cari kemana lagi ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, cuaca hari ini sangat panas teman-teman. Wah, kita cari ke sini teman-teman. Widih, lihat nih teman-teman. Di sini ada truk molen teman-teman. Wow, mantap sekali teman-teman. Kita masukkan lagi ke sini teman-teman. Wih, lihat ini teman-teman. Ini apa teman-teman? Wow, lihat ini teman-teman. Di sini ada silinder teman-teman. Untuk mengaspal jalan teman-teman. Masukkan lagi teman-teman. Kita cari kemana ya teman-teman? Wah, kita coba cari ke sini teman-teman. Wah, lihat ini teman-teman. Di sini ada dump truk teman-teman. Wow, mantap sekali. Kita masukkan lagi teman-teman. Wah, kita cari kemana ya? Wah, kita cari ke sini. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada tangki air teman-teman. Kita masuk lagi. Oke. Kita cari ke arah sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk sampah teman-teman. Wow, warnanya oranye teman-teman. Ada tulisannya Go Green. Kita masuk lagi teman-teman. Wow, kita cari ke arah sini teman-teman. Kita cari ke semak-semak sini teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada eskavator teman-teman. Mantap. Kita cari lagi. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada apa teman-teman? Warna hijau teman-teman. Wow, ini ada truk sampah lagi teman-teman. Tapi ini warnanya hijau teman-teman. Kita masukkan lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman, sudah penuh teman-teman mainannya. Wah, kita cari kemana lagi teman-teman. Wih, lihat ini teman-teman. Ini ada apa teman-teman? Wow, lihat ini ada eskavator teman-teman. Wih, ini keren sekali teman-teman. Kita masukkan lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman, sudah menemukan banyak mainan teman-teman. Wow, mantap sekali teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman.